hujan terus. Masih hijau kan? Kejar tuh. Kalau nggak kejar berarti stop. Enggak. Nah, ya berarti lampu merah stop. Ya, lanjut. Oke, kiri dikit nggak? Udah stop. Oke. Hari keberapa kita hari ini, Kak? Hari ketiga. Hari ketiga. Macam mana? Oke. Oke, alhamdulillah. Cuma agak kaku. Masih tegang. Masih apa namanya? Belum fokus 100%. 100%. Tapi udah Tapi lebih dari. alhamdulillah. Ya, lumayan ya. Beri kelancaran. Ya. Oke. Kita menunggu dulu lampu merah. Lebih berfokus ke jalur kak ya. Jalurnya kan nggak terlalu nampak kan. Samar-samar karena hujan kan. Ya. Tahan di rem Kak. Ada mobil. Yang paling dekat Batu Haji tuh. Apa tuh? Dia macam Ekstrim ya. iya. Pokoknya aku di sana naik Grab